spin into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah. Selamat petang kawan-kawan semua. Saya berada di sungai ni, hari hujan. Saya akan pasang jaring lah petang ini. Saya nak najul tak boleh lah, besar sangat air. Oke, saya buat konten di sini hari ini. Saya pasang jaring ke sungai. Ini sungai yang ada 2-3 kali lah saya pergi ke sungai ini. Tapi aktiviti yang sesuai hari ini kawan-kawan hanya pasang jaring saja lah. Menangkan hari ini hujan terus. Oke, musim hujan. Musim hujan ini tak berhenti hujannya. Tapi harap lampam strike lah. Oke, kalau biasa-biasa, kalau macam biasa air ini air lampam. Oke, kita naik ke sungai ini dan ambil sedikit ke depan dan turun ke bawah sedikit. Oke, jom kita mulai. Oke, saya pasang jaring nih. Pasang jaring. Oke, ini kita sudah siap pasang satu. Nanti saya akan pasang satu lah di bawah.
Oke teman-teman, kita bersihkan saja ikannya. Tadi sudah bersih dengan air tuh. Sekarang kita bersihkan dengan air bersih. Ini batu cuci yang ketiga nih guys. Oke, saya buang air dulu. Oke, saya buang jauh sedikit. Nanti kita tidur ke sini. Oke, kita bawa 3 in 1 sebab hari hujan dan saya tak sediakan banyak lah. Kita bawa perasa. Ini perasa. Oke, dengan alia sikit. Bukan halia guys, bawang. Bawang ini ya. Oke. Oh mantap. Lampam ni ya? Bukan? Hah? Ayam. Wah, ini bisa. Alright. Oke kawan-kawan, kita tengok ni. Lampam Jawa. Ni dia teman-teman. Lampam Jawa hari ini. Hasil. Biasa saya strike tapi kali ini tengok air. Air cantik guys. Tapi kan macam kurang keluar lah hari ini. Ini dia teman-teman, ikan putih. Ini ikan putih. Ya teman-teman.
Ni sahabat ni sejak pagi ni. Dah kurang sikit pagi ni. Kalau ikut Ayel ni cantik untuk menjaring teman-teman, tapi tak tahulah kenapa kurang hari ni. Okey kawan-kawan, berakhir misi saya hari ini. Hari ini cuma tak kumpau guys, hampir-hampir kumpau. Tak ada ikan. Air cantik, tapi biasalah. Kadang-kadang ikan ada, kadang tak ada. Okey, tapi biasa adalah. Kali ini saja yang kurang. Okey. Dianggarkan berapa kilo aja dah. Okey, yang saya dapat. Okey, apa-apa pun nanti kita akan coba lagi lah di trip yang seterusnya. Sebab jaring kita pun banyak-banyak yang agak puput, koyak banyak. So kita akan upgrade sikit. Saya akan pergi lagi, coba satu kali lagi. Okey, teman-teman semua, jangan lupa share, komen, like dan subscribe. Kita jumpa lagi. Bye bye.